Silikalĩ ya kaũntĩ ya Kitui yĩwetwa kwĩthĩwa ĩnengie ũiiti mwanya wa mbee nthĩnĩ wa budget ya mwaka wa 2025, 2026 kwa kũaĩa sekta ĩsu bilioni 2 katĩ wa ila maaĩwe bilioni 13. Ilovia ii ivanĩĩwe kũthooa ndawa, kwaĩlya masivitalĩ na kũlũlũmĩlĩĩlya ũaany'a wa ndawa na syĩndũ sya ũiiti kaũntĩnĩ ĩsu. Maovisa ma ũiiti sektanĩ nĩmaelesya kana kũaĩwa ilovia ii nĩkwaĩlĩte nĩkwĩthĩwa kaũntĩ ĩĩ yĩna masivitalĩ mbee wa 300. Aineena ũmbanonĩ ũmwe kũũya Kitui, maovisa kana ovisa aya matongoew'e nĩ ovisa mũnene Doctor Benson Musyoka nĩmaĩkĩĩthisye ekali ma kaũntĩ ĩĩ kana nĩyĩyumĩtye kũĩkĩĩthya ũiiti mwaĩlu, o na kũtw'ĩka silikalĩ ya nthĩ ya America ĩnatilile ũtethyo wa ndawa sya mawau amwe ta mũthelo, ndetema na TB. Onesmus Kyalo na maũvoo. Silikalĩ ya kaũntĩ ya Kitui nĩyavithũa mbanjeti ya kĩũthũkũmi ya mwaka wa 2025, 2026 ya kĩmanza kya mbee wa silingi bilioni 13, vala mũvea wa ũiiti ũvathĩĩwe ilovia mbingĩ mbee wa bilioni 2, kũlika iwangonĩ sya ũiiti Kitui, vamwe na kwambatya iwango sya masivitalĩ mbee wa 300 ala me kaũntĩnĩ ya Kitui. Aineena nthĩnĩ wa ũmbano wa kumya mawoni ma ene nthĩ ũla watwawa maovisinĩ ma mĩtitũ Kefri Kitui, avisaa mũnene mũvĩanĩ wa ũiiti Doctor Benson Musyoka nĩwaweta kana masivitalĩ nĩmakwambatwa ndeve o na ala mekwĩsionĩ sya ndũanĩ. Mwaka ũũ twĩ tũtambĩte kwĩ supplementary, initially twaĩ na allocation ya ndawa ya 350 million, but twongelelwa ĩngĩ kwa supplementary yoka around 410 million. Mwaka ũũ tũendete twĩkĩte 416 million nĩ kenda twahakikishe kana masivitalĩ maitũ mena ndawa, nũndũ tũkwenda andũ maitũ mathi sivitalĩ makiwa makavoe ndawa. Nza kana different levels sya sivitalĩ, ve ndawa ila siawa sivitalĩ ĩsu. For example, ve ndawa ũtonya kũmĩkitya sivitalĩ ya Mwingi ũtamĩthĩa katika dispensary. Nũndũ pia andũ ala athũkũmi, madaktari ala mathũkũma katika dispensary, mai specialist ala mathũkũma sivitalĩ ya Mwingi na kana ĩno ya Kitui. Kwoou, ĩla wathi weewa vai ndawa, ve na vata wa kũeleswa nĩ ũla ũkũiita kana ndawa ĩno nĩvo nĩkĩ, ĩkĩti yonthe naĩ kana ndiawa katika sivitalĩ ĩno. Ĩngĩ nĩwawetwa na kwĩthĩa silikalĩ ya nthĩ ya America ĩnatelemilye kũvetanga mũvothi ũla ĩneethĩĩtwe ĩvathĩa kĩnandũ kya ũiiti kũtetheesya mowau ma kĩthũi kĩnene, malaria na ũla wa mũthelo. Nĩwaweta awau ma mowau asu nĩmakwendeea na kũkwata ũiiti o na mũvothi ũsu watilĩka, ĩiweta kana nĩmakwĩkĩa mĩvango kũĩkĩĩthya mena nyamaw'a nĩ mowau asu. To integrate the services. For example, budgetary cuts imwe nĩ kũ-affect athũkũmi ala mathũkũmaa na USAID. So, those services of TB, HIV will be integrated into our own services. Kana, vala na clinic kya TB na kya HIV kĩne kando, kĩiblendwa na services ingĩ sitũ sya kawaida. On the part of drugs, drugs sya TB na HIV, funding yasyo ndĩnamba kũtilwa. No ĩendee na, should that happen, we are having a conversation with the national government. The national government will be able, if it happens, ĩna happen, but funding ya ndawa yoko, but should it happen, national government will take responsibility of that. We are having a conversation in the meantime. Kwoou, this is to assure our people that mũika worry and maiwa methwe ndawa. Those drugs are very expensive. That will not happen. Maiwa methwe ndawa, ũkethĩa andũ ala maitũ maitũmĩa. Na mwene nthĩ ala mevikĩte nthĩnĩ wa kyathĩ kĩu kumya mawoni moo nĩmendie vili vathĩwa mũvea ũũ wa ũiiti itũmĩke ũndũ vailĩte, mayĩelesya kwĩthĩa manyamaĩte mũno mavika masivitalĩ na kũkosa ndawa, mayũkĩlya mokũlyo nĩkĩ ndawa syĩthĩĩtwe ikosekana masivitalĩ. Nake avisa mũnyanya mũvĩanĩ wa ũiiti John Kamba nĩwaweta kana ndawa ila inengawa ĩvuso ya mbee nila syĩthĩĩtwe iitũmĩka mũno na sya kũiita mowau ala makwoneka mevinyĩa ene nthĩ mũno vaa kauntinĩ ya Kitui. Nũndũ ve andũ maitũ maũtavya nesa, methĩa nĩndĩ sivitalĩ na maybe ndinatreatwa nĩ athũkũmi maitũ nesa. Kĩu kĩngĩ nakyo, kana mũndũ akwasya, nendie na ndinakĩkĩa ndawa ĩno naandĩkĩwe. Clinical neediness, tũikekĩe ĩla generalization, kũimwa ndawa, wĩthĩe no, nĩ kana wĩthĩe nĩmatũtetheesya nũndũ, ĩkwa andũ nĩ maitũ, athũkũmi ana nĩ mao. Nĩ kana wĩthĩe nĩtwa deal na issues isu nesa. Ĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo.